Abasaza bose bavuye kuvuga hano duhaye pole ababuzukuru nabo bana bose bari hano. Rero mu kurangiza twifurije muzehe iruhukiro ryiza. Murakoze cyane. Haleluya. Natwe nyine dushimira Imana ko tubaye kuri uyu munsi wa Muyomba. Umunsi ugoye cyane kuvuga, ariko kubera tuzi Imana tugomba kuvuga. Dushimira Imana n'ukuri ko Muyomba mwumvishe ukuntu bamuhamije. Muyomba yaritondaga cyane cyane kandi akadukunda pe, akadukunda. Twagerayo tukisanga akadufata neza nk'abishwa be. Mama mukurikira ubwa kabiri akadufata neza akitonda cyane. Mama niyo Muyomba mukurikira ubwa kabiri akitonda kandi akaba umukristo, akaba umugwaneza. Yagera ino akazabura nk'ica guha, wamugeraho akazabura nk'ica guha, akadukunda. Muyomba twaramukundaga pe, twaramukundaga. Uko yasaga ku mubiri niko yasaga no ku mutima. Yaritondaga cyane kandi agakunda abishwa be. Abana bose akabafata kimwe. Tavuge ngo uyu nguyu ni uwa mukuru wanje, uyu ni uwa mushiki wanje. Tavuge ngo uyu ni uwanje. Twese twari abana be kandi yadufataga kimwe twese akaturesheje. Rero nabaye no mu muzinda kwa sogokuru, nahabaye iminsi myinshi
kuko sogokuru abakobwa n'abakobwa yagiraga benshi. Mama akambwira ati ugende uje gufasha nyogokuru. Kagenda nkaba mu Muzinda, nashika Muyomba akazambaza amakuru, kinjira mu wiwe akambaza amakuru akanganiriza, wamusanga mu bana ukagira ngo n'umwana mu bana, wamusanga mu bakuru kubera amahoro yagiraga, akadukunda kandi agakunda na mama pe. Muyomba yakundaga mama kuriya mubonaza na mama niko yasaga. Muyomba yakundaga mama akadukunda twese abishwa, tavuge ngo uyu nguyu akadukunda. Dushimira Imana yuko tuje guherekeza Muyomba. Abasaza bari ruguru bo namwe muri mukumva uko bimeze. Dufite uruba cyane na papa bariyo, tambara ziri mu kubaho bakabura aho baja, ariko kuba tumushinguye mu cyubahiro abandi bahaye bagwa ku musozi, nubwo tubabaye cyane ariko turishimye yuko tumushinguye kandi tukamushungura mu cyubahiro. Turishimye cyane kandi nshimira Imana nyine yuko aba bantu bose baje hano, uwogira ngo amuheze mikoro ntabwo yabarusha kuvuga kuri Muyomba. Nshimira Imana yuko Muyomba afite amateka meza. Imana imuheze iruhuko ridashira. Yesu nashimwe. Turanezerewe natwe muri uyu mugoroba. Ntabwo byoroshye kuvuga umuntu ungana gutya kuri twebwe. Ni umubyeyi wacu, niwe twari dusigaranye nk'aho ari we papa. Ni Muyomba kandi yari papa. Ni ukuvuga ngo mbere yiwe hari abamubanjirije, bashiki be babiri barababanjirije. Ejo wundi Muyomba muri iyi minsi ishize uwundi nawe arataha. Dufite ibibazo, dufite agahinda kenshi kubona abo bantu bose bagenda, ariko tukaba tunashimiye Imana kuko tubaherekeje. Abo turabaherekeje, abo babyeyi bandi ntabwo twabaherekeje. Nk'umubyeyi w'uyu mubyeyi ubanje kuvuga ntabwo namuherekeje, na mama sinamuherekeje, ariko ndashimira Imana kuko mperekeje ba Muyomba, nkabona uwo mwanya wo kubaherekeza. Tubifurije iruhuko ridashira. Imana ibahumugishe. Barakoze. Imana ibahumugisha. Reka dukurikizeho famiye Gihinda. Famiye Gihinda itambuke kugira ngo nabo batugezeho kiri ku mutima wabo. Sinzi niba ubundi umwacu ni hano yoza tugafatikanya, ariko batanabonetse ntabyiza ko abanyamuzinda boza tugafatikanya kugira ngo tubone icyo twavuga kuri Shendarake. Hamwe gutyo ndakomeza kuvuga kugira ngo abasareke gutakara. Bagurutse kuvuga mwene data Shendarake, umugabo mwiza wo ku Muzinda. Twamenye ubwenge dusanga ni umugabo, ariko yashatse twese tuhari tubireba. Mu mako ya mbere yabanje Kuza
ubushemasi bwiza cyane. Shedrake yaryamishije abashitsi, yarabagaburiye, yicaje abantu mu itorero. Niwe muntu wagaze ukora protocol yitonze neza, kandi buri muntu wese akicara ahantu wumva ko ariho heza hawukeneye. Yarabikoze nubwo bari bafatikanya n'abandi, ariko Shedrake yabikoraga neza. Shedrake yagazageza mu gicuku mu ikanisa igihe abashitsi baje, acicaye kugira ngo aoriyante abantu baryama. Ibyo bintu yarabikoraga neza. Shedrake yagiraga urugo rwiza, yahingiye urugo rwiwe neza. Mu gihe bagaza muziki wacu bagaza bashaka ibyo kurya by'abashitsi, Shedrake mwagaza mwicara akababwira ngo dushaka ibyo kurya, ariko iby'iwanje byo biri tayari. Ico ni ikintu abashitsi bose baje, Shedrake wasangaga isahani yo kwa Shedrake irahari, iyo ntiyaburaga. Bagazaje gushaka iz'abandi, ariko iyo kwa Shedrake ihari. Umugabo mwiza azagira urugo rwiza, kandi n'umugore wiwe akaba mwiza. Muka Shedrake twamuhamyaga nubwo tuzamuvuga nawe igihe ciwe, ariko muka Shedrake yubahaga uko umugabo amubwiye, tukabona niko bibaye. Shedrake turamuhamya imbere yanyu, bitari ibintu byo gushakisha.